Hello, Ampui le Tumu ka dir dan te kha kan nan hrawmh ta hna lai. Ampui hi voksa hi deuh lawng ka rak chum tawn. A dang he chuan dan kha ka rak thiam ve lo. Ampui hi kio zongah a thaw, toh zongah a thaw tuk. Cun tisa in chumhut ta i napiji le thakpari yi te van tuah i van i hnok zongah khan a thaw tuk. Cun ampui hi dinhang van so tikah khan tikik te ah khan soda peih hmasa cun cite zong kha van peih. Mah hnuah tisa van tlawh in khan ampui kha van peih piak. Cun ampui kha tam tuk peih loin tlawm deuh te khan peih ding si. A ruang cu tam deuh kan peih si ah khan cun a kha deuh. Buṭhing zong kha tlawmpal te van peih piak. Macun aithing le vankhawng le piat zong kha van peih chih. Macun citamong asilole hinchumuk zong kha tlawmpal te khan van peih piak ding. Cun cite zong kha van ṭheh piak ṭhan ding. Cun soda kan peihmi nih khan a niamter cang caah khan saupi khi chumh hau ti lo. Cun sau deuh kan chuan si ah khan cun a khat zong khi a kha deuh. A hlan ahcun ka rak duh tuk lo natein atu ka chim bantuk te khan ka so le a thawt zong thaw tuk, a duh zong ka duh tuk cang. Amphui dinh hang ka so bantuk te khan rak so ve te u. Amphui dinh hang ka so dan zong kha ka van nan hrawmh lawlaw hna. Kan dum amphui kan cinnak hi kum ruk bak si cang i atu ah hin cun a kar tuk ei zong khi kan ei cawk ti lo. A hno zong khi an kan hno tuk. Atu ah cun a chuanchuan lawng kan si lo khan kio zong kan kio pah cun ngapi te kha kan tuah le mate zong khan kan hnok pah tawn. Ka dum amphui kha a ṭha tuk le ka van cawn ta. Ka pangpar cinmi tete zong kha ka van cawn pah. Dum tuah le pangpar cin hi ka huam tuk. Thinlung zong a dam tuk. Innleng van chuah hrimhrim ah khin thinlung a dam tuk dum te van hmuh ah khin cun. Amphui ka kio dan te kha ka van hrawm cang hna lai. Amphui kha thiang tein ka van ṭawl ta. Amphui ka van ṭawl dih khawh khan tikik te kha ka van khin ta. Ti ti a van tlawh bak ah khan amphui kha ka van peih piak. Minute 10 an 15 kar hrawng te kha ka van chumh piak ta. Amphui hi a hah deuh caah khin a hnah te zong khi hrap nawn tein um caah khan chumhut hmasa ah khan a ṭha. Minute 10 an 15 kar hrawng ka van chuan dih khawh khan a hang te khi ka van zit piak ta. Amphui kha kan chumhut hmasa ah khan cun a nem zong khi a nem deuh. Amphui kha a van deih deuh in cehrep in khan keimah te khan ka van rem piak ta. Mah ti cun chiti kha ka van linh ta. Ka kio dingmi kha tam pah caah khan chiti zong khi tam deuh tein ka van tuah. Chiti a van linh bak khan vankhawng le fak vawlei ka phomh ciami kha ka van peih piak. Mah ti cun piat ka par ciami te zong kha ka van peih piak. Tlawmpal te kha ka van cawh piak ta. Hme deuh seh tiah khan. Mah khawh cun yangṭhin zong kha ka van peih piak. Mah ti cun aihri zong kha ka van peih piak. Aihri peih hi meh khi ai dawh deuh caah khan kei cu hmang pah lengmang meh ka keu ko ah khan. Tlawmpal te ka van cawh piak ta. Mah khawh cun khian chin te ka parmi tete kha ka van peih piak. Khian chin ti khi a fami tete khi a thaw deuh. Ka kio dingmi a tam pah caah khan a nganmi zong khi ka rak peih chih. A nganmi zong khi hmuh khawh si ko. Citi zong kha tlawmpal te ka van peih chih. Tumu ka al pah caah khan tam tuk ka peih lem lo. Catamong zong kha tlawmpal ka van peih piak chih. Duh ahcun hinchimuk zong kha hmuh khawh ṭhiam si ko. Cite kha tlawmpal te lawng ka peih piak. A ruang cu tumu kha al pah caah khan tam tuk ka peih piak lem lo. Khayan chin ti kha a van hmin pah in khan amphui ka chumh ciami te kha ka van peih piak. Amphui kha ka chumh cang ko na te khan sau deuh tein ka van keu piak ta. Amphui khi a hnah te khi a hah deuh caah khan niam deuh seh tiah khan sau deuh tein ka van keu. Amphui a van hmin khawh khan minute 10 hrawng te kha ka van daihter ta. Mah dih hnuah tumu kha ka van peih piak. Mah tumu ka hmanmi te hi ka uar bikmi si. Mayanti nganpia cu ti si. A dang khi cu ngapih khi tam deuh an ṭheh hna caah khan a nam deuh le kei ka uar tuk lem lo. Mah a bawm a hringmi te hi ka duh bikmi si. Mah te hi kan ei deuhmi a si. Tumu nan neih lo zongah khan ngapih hi zong khan kio kho ngai ṭhiam ko. Tinhang ka so dan te le angki ka kio dan te khan rak tuah ve te u a thaw ngai. Ka video nan ka zoh ca kai lawm.